Juaaka Lyberth nunatsinni illoqarfiit assigiinngitsuni kulturimik eqqumiitsuliornermillu suliaqartunik ataatsimisitsiarpoq. Soorlu ippassaq februaarip ulluinnarsiornerani Ilulissani maani taamaaliortoq. Soormita taamatut ataatsimeeqatiserinnittarpa? Eqqarsarsimagama siornaanngorporli, eqqumiitsuliornermik suliaqartut tassani pivakka nipilersortartut isiginnaartitsisartut aliikkusersuisoqartut assigiinngitsunik sanaluttartut, erinarsoqatigiissuit erinarsortartut assigiinngitsunik suliaqartut tamakkulerisut. Qanormitaava periarfissaa ippat illoqarfinni assigiinngitsuummata. Aamma ilinniagaqarsimassusiat, aamma misilittagaqassusiat, qanoq ippami taava, sunimmi taava tunuliaqutaqarpat. Kiisalu aamma inuiaqatigiinnut soorlu illoqarfikkaartunut, immaqa nunaqarfikkaartunut, taamatut kulturimik suliaqarneq qanormitaava sunniuteqartarpa. Anersaakkut, piorsarsimassutsikkut, aammalu qularnanngitsumik aningaasarsiornikkut aamma sunniuteqanngitsoortussaassanani. Taamaattumik tamakkua atugarisaannik pitsanngorsaaniarluni suliniuteqassagaanni. Aamma ilisimasariaqarpoq illoqarfinni assigiinngitsuni tamakkulerisartut atugarisaat periarfissaat qanoq ittuunersut. Taava taakkua aallaavigalugit pitsanngorsaatissanik siunnersuuteqarsinnaammat. Tassa taanna tunuliaqutaralugu suliniut manna aallartippara, uanga eqqumiitsuliornermik pilersuisut ingerlatsisullu kattuffissuani siulittaasuuvunga taavalu aamma kalaallit atuakkiortut peqatigiiffiani siulittaasuullunga namminerlu nipilersortartuullunga erinarsortartuuvunga angalaartarlungalu. Taamaattumik misilittakkakka tamakkua atorluarniarlugit aammalu siornaanngorpoq universitetimi soraarummeernera ilisimatusarsinnaasutut allagartaqalernera iluaqutigalugu suliniut manna aallartippara namminersuutigalugu. Illoqarfiit tikitappit taamatut aggersaasarneq qanoq inuit tigusarpaat? Assigiinneq ajorpoq, ilaatigut iluatsilluartartorujussuuvoq, ilaatigut inuit amerlasoorsuunngitsut takkuttarput. Kisianni uanga una uniffigerujussuartanngilara inuit qanoq amerlatigisut aggerneri, takkunneri. Pingaarnerugami inuit attaveqarfigilernissaat aammalu oqaaseqarnissaminnik oqaaseqarnissaat pissutigalugu soorlu peqatigiiffinnut ilaasortat assigiinngitsut aamma attaveqarfiginiartussaagakkit allakkatigut imaluunniit e-mail atorlugu. Apeqqutit assigiinngitsut aalajangersimasut akisassaat nassiussorlugit. Taavalu namminneq uummammiutit tassuunakkut aamma anissinnaassammatigit. Kisianni aamma ataatsimiisitsisarnerup saniatigut una suliannut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nammineerlunga takussallugit periarfissat qanoq ittuunersut. Soorlu oqaluttuarissagukku Ilulissani periarfissat imaapput. Taava aamma iluaqutaavoq uannut soorlu maani nipilersorsinnaanera, nipilersoqataanera sungiusartarfiit namminneq misilillugit, nipilersortarfiit namminneq misilillugit. Massakkut Ilulissani arlaleriarlunga nipilersorsimalerama soorlu siornaarsuanngorpoq hallimiippugut taava Arcticimiittarpugut aamma Sermermiuniitsiarnikuuvugut taavalu ippassaanikkunni Naleqqamiilluta. Taava taamaattumik soorlu nipilersornerup silarsuaani attaveqarfikka Ilulissani amerliartorput, taava periarfissaq aamma nammineq takusinnaalerpara taavalu apeqqutigisinnaasakka aamma tassuunakkut piorsarsinnaallugit. Illoqarfinni assigiinngitsuni soorlu soorunami aamma Kujataani aamma taamaappoq, nipilersueqarfigalugu inuit illoqarfiit tikillugit pissutsit paasinarnerusaramik. Ja, takorluuinnarsinnaannginnatsigit tamanna arlaannik ingilluta immaqa taamaappoq, immaqa taamaappoq. Taamaattumik angalaneq pingaaruteqarpoq namminneq tikillugit periarfissat assigiinngitsut takullugu soorlu siorna Upernavimmiippunga ukiakkut, nipilersortarfiat takuara misilippara aamma sungiusartarfeqarput aamma illut sannaviat, sanaluttarfiat aamma Qeqertarsuarniippunga aamma Uummannamiippunga aamma. Taavalu Ilulissaniippunga siorna arlaleriarlunga kisianni ataatsimiititsinngitsoorama iluatsinngitsoorakku ataatsimiititsinissaq. Taava Qasigiannguit Aasiaallu aamma tikinniartussaassagaluarpakka qaqugorpiaq pinerpoq taavalu aqagu Qaanaamukassaanga. Qaanaami nipilersoraartortussaavugut aliikkusersuillutalu taavalu Qaanaami Nanortalimmut. Kisianni tassa angalasarnikka assigiinngitsunik tunngaveqarput, imaluunniit akilersorneqarput, ilaanni qaaqquneqartarpunga. ilaannikkut nammineerlunga aningaasarsiortarpakka. Taavalu taakkua kombinationit aningaasat amikkisaqqanermut tasittarlugit imaluunniit naammattusaarlugit iluatsinniartarnerisigut, taamaattumik piffissaq takorluukkaanni sivisunerusumik massakkut atorpara suliap allallugu aallartinnissaa, kisianni massakkut katersuivunga paasissutissanik assigiinngitsunik. Tassa arlaatigut taanna taamatut nunatsinni angalaarneri ilaatigut periarfissat atorluarlugit ataatsimiititsisarneri kinguneqarluartussaavoq. Neriuppunga. Aamma pingaaruteqarami uagut soorlu kattuffilerisuusugut, kattuffinni IPI-mut ataani ilaasortaasinnaasut aamma kiinarsinissaat, ila naapillunga aqqusinermiluunniit imaluunniit ataatsimiinnermi naapillugit attaveqarfigilernissaat, taavalu aamma ilisimallugu periarfissaat qanoq ittuunersut. Taanna iluaqutaasorujussuuvoq kattuffilerinermi, peqatigiiffilerinermi, sulinermi ilaasortat ulluinnarni atugarisaat qanoq ittuunersut aamma ilisimasaqarfiginerulaalerlugit. Taava nalunaarusiortussaavunga rapport allallugu takisumik. Taakku aningaasaliisut kissaatigisorujussuuaat taassuma naammassineqarnissaa, tassa Nunafondi, Tipsalotto, tassa Naalakkersuisoqarfiup, kulturimut naalakkersuisoqarfiup, taavalu aamma Grønlandsbankens Erhvervsfond aamma tapiinikuugami. Taamaattumik aamma qularnanngitsumik aningaasaliisartunut politikerinullu soqutiginartussaavoq atuassallugu qanormitaavaakkua tamakkua kulturilerisut eqqartortuakkagut pingaartitagullu, qanormitaavaakkua atugarisaqartut, qanormitaavaakkua takorluugaqartut, qanormitaavaakkua kissaateqartut pitsanngorsaasoqarnissaanut. Tassa aqagu Qaanaamut tikittussaavutit. Qaanaami oqarputit aliikkusersuisussaallutit, kisianni taamatut ataatsimiisitsissamaarpit aamma? Suu, tassa aliikkusersuiartoraangama assigiinngitsunik aliikkusersuiartortaratta massakkut soorlu maaniikkama rockbanderpugut, ila Naleqqami qititsitsilluta rock'n'roll nuannersorujussuuvoq. Qaanaami Leif Emanuelsen taamaallaat ilagissavara. Kisianni pingaartittarakku illoqarfinni mikisunnguanik tikikkaangama utoqqaat illuanni tusarnaartitsineq. Utoqqaat illuaniissaagut, aamma meeqqerivimmiissaagut meeqqanut erinarsuutinik, taavalu tamanut ammasumik tusarnaartitsissuugut hallimi. Tassani oqaluttuartarpunga aamma soorlu atuakkiannik imaluunniit upperisatoqqat, kalaallit upperisatoqaannik tunngasunut oqaluttuariarneq nipilersuutillu taalliallu sammillugit. Taavalu taassuma saniatigut ataasinngorpat 13-ianni unnukkut aamma Qaanaarmiunut ataatsimiititsissaanga ippassartuut. Timersoqatigiiffik Nagdlunguup timersornerit assigiinngitsut ingerlatarivai. Nagdlunguullu KNI A/S ukiuni pingasuni isumaqatigiissuteqarfigaa. Immaqa oqaluttuarisaanermi, Nagdlunguup oqaluttuarisaanermi aatsaat taama pitsaatigisumik, angusaqarfiusumik, aningaasaliisumik atsioqateqarpugut, tassalu KNI ukiunut pingasunut atuuttussamik atsioqatigiiffigivoq siuarsaanermut aningaasaliisoq, taavalu aamma unammiartittakkagut tamaviisa atisassaanik tunissuteqarlutik aningaasaliiffigivaatigut. Tassa aningaasat eqqarsaatigivallaarnagit siuarsaaneq ingerlassinnaalerparput aammalu unammiartitassatta atisassaat aamma tamarmik piareeqqapput. Taamaammat tamakku aamma nukiutaasarmata piffissarmillu annertuumik atuisarmata ukiut tulliuttut pingasut, tassa timersuutip iluani siuarsaaneq kisianni aalluttussanngorparput. Aamma taanna nuannerpoq toqqissiallannarluni siulersuisuulluni. Ukioq manna 2017 suut pilersaarutaappat? GM-inut assigiinngitsunut soorunami peqataaqqissuugut. Taava aaqqissuussinerlu marlunnut, siulliit marluk ingerlatissuugut marsimi. Marsip pingajuanni tallimaanut futsalimi U17-it maani pissartanngorniutissapput nukappiaqqat. Taava marsip qeteqqunnerani inuit pinnguaataat maani aamma pissartanngorniuteqqissapput. Taava aasaru juulip ingerlanerani aamma arsaaffissarput ivigaasaarali piareersimassappat U19-it maani aamma GM-ertussaassapput. Nunatsinni isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnermut ingerlatsiniaraanni GBU massakkut piumasaqaatigaa arsaattarfimmik ivigaasalimmik peqaraanni aatsaat pissartanngorniutitsisoqarsinnaasoq. Tassa taanna piumasaqaataavoq GBU piumasaqaatigileqqavaa ivigaasaqqanik arsaaffillit taakkua GM-erfiussassut sapinngisamik ukuanni pisortatigoortuusuni. Ukua regionikkaartut meeqqat ivigaasaaraanngikkaluarpata ajorineqanngilaq, kisianni sapinngisamik ivigaasaaqqanissapput. Kisianni inuusuttuaqqat inersimasullu ivigaasaaqqaninnissaat taanna nalunngilara piumasaqaatigigaat. Timersornerup avataatigut aamma klubbimi sulerisarpit? Timersornerup avataatigut klubbini kattuffilerinerit, kattuffinnut suleqateqarnerit taakkua ingerlappagut taavalu aamma februaarip ingerlanerani assammik arsarnermi dommeriusartut maani pikkorissartinneqarnissaat aamma taakku suleqatigiiffigivagut. Taakku aamma pinngitsoorneqarsinnaanngimmata ilaat dommeritut. Taavalu aamma sungiusaasunut ilinniarnerit aamma peqataaffigivagut. Landstrænerinut suleqateqarnerit. Taakkuunerupput ingerlattakkagut. Taamaattumik suliassaaleqinaviannginnassi 2017. Ilaana tassa timersuutit amerlaneruleriartorsimanerat Nagdlunguup iluani piumasaqaatittaqarpoq suliassat amerliartornerat. Taamaammat aamma siornatigut siulersuisut arfineq-marluinnaasarnikuusut massakkut siulersuisut isikkaniliinngornikuuvugut suliassat amerlammata aammalu timersuutit amerlimmata. Aamma nakkikkaanngitsoqaraluaqaaq Jensen Qerititsivianip orpiliaratsinneqarnermi. Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat siornatigornit amerlavallaarunnaasimagaluarlutik sapaatip akunneranut ataasiarlutik naapeqatigiittarput. Qaava festivalimik taaneqartartoq pingasunngornikkut ullaakkut arfineq-pingasuniit ualilluarnissaa tikillugu utoqqaat assigiinngitsunik aliikkusersoqatigiiffigisarpaat. Taava ullaakkut arfineq-pingasunut ammartarpugut. Torersartas iseriminersarlugu issavinnerruit piareersarlugit. Taava ullaakkersiutilarisarpugut ilaanni sapaatip akunnera tulliani allat tulliani taava. Taamatut paarlagaalluta annerusumik pisarpugut. Makku ullaakkersiutissat tamaat piareersartarparput. Taava qulininngaanniit tussiaqqaariarluta eqaarsaaqqaariarluta oqallinneq aallartittarpoq oqaasissaqaraangat sunilluunniit tamavimmik imaattortarpoq. Peqataaffigineqarluartarpa? Tassa amerlanertigut amerlagaat 20 sinnertarparput. Taama 20 sinnerlugit ilaasortaqaraanni tassa toqorartut utoqqaligamik maannakkut ikilinikuuvugut. Neriuppugut maannakkut ullut qeqqata tungaanut amerlatsinnerissalluta. Tassa aamma ullut qeqqani igaartortut igaannerusaratta sapaatip akunneri tamaasa. Taqqamani igasoq Maria igavoq, igarujoorpoq. Maria, pingasunngornerit tamaasa paasivara igasartusi. Illit igasuuginavissivit? Naamik, nikittaatarpunga sapaatip akunnikkaarlugu. Kisianni uanga massakkut sapaatip akunnera aappassaa igavunga. Igasoqarniartarpisi sulisanerlusi? Tassa nammineq ujarlertarpunga akikinnersiorlugit. Aamma qallunaaminiinnaanngillat kalaallimut sinnersaraarlutik ilaanni, ilaat aalisakkat, ilaat taamatut. Ilaat qallunaamerngit. Tassa bankoraraangassi taakku sinneruttut igaasarlutik? Sinneruttut igaasarluutigisarparput, bankoartaat ilaa ataaseq 2 kroner. Taava taasnarpakka aamma eqqukka 5 kroner, 10 kroner, 15 kroner taamatut. Taava sinnera nerisassarsiorniutigaarput. Taava aamma piumasut ilaanni portuannguamik nassartarpugut. Naggataarutissamik ilanngussassaq. Kajuunngullugu mamarsartaqaat, nuannertaqaaq mamarsartarami nerisillugit. Nuannersukkuluupput. Kisianni ila ikilinermi massakkut utoqqaat aggertartut. Uggornalaaqaaq. Ornartigaralugu sapaatip akunnera nuannertarneq. Taava maannakkut sutulerpisi? Neqeeqqat puulukkit neqeeraat aggukka akoorlugit assigiinngitsunik. Suaasaq qaqortortalerlugit. Qavanniikallarattalu nammineq illuuteqarallarput utoqqaat amerlavallaarmata. Aamma maanga nuukatta. Assassortorujussuugatta. Ataatsimoorluta immaqa taamanikkut arlariikkaluaqaaq assassortoq. Kisianni massakkut iluamik ingerlavimmik tassami immaqa assassoqassaarukkatta ikilinermigut immaqa unitsinnikuuvoq. Taqqama assassugassaagaluit kisianni aamma nuersaat ikilinikuunermik uanga paarinikuugaluarakka. Siorna assassugassanik ulikkaraluarpoq. Nungukkiartorami akiisarlugit pigatsigiullernerani. Tassa siorna assassullaqqittukuluuvoq maannaaqattarput. Ataatsimut assassortaqaagut. Nuannertaqaaq. Ikileqaagut. Nerrivik tamarmik ulikkaartaraluarput siorna aarteqqaaratta. Maani. Ulikkaavillugit ulikkaartarput. Maannakkut aamma qaa ikinnermik toqqaartillu. Immaqa utoqqarnullu nujoraartut. Immaqa uanga kisimi pisoqartanngulerpunga massakkut. Oluf, illit qanga ilannguppit? Ilannguppunga 90-ikkanni, 90-ikkat aallartilaarnerani. Sooruna ilannguppit? Taama utoqqaat nuliara ataatsip piartarami. Taava uanga nammineq soqutigerpianngikkaluarlunga kisianni nuliama kanikkaminga taamaalillunga ila utoqqaat ilanngukkama. Qanoq igivigit? Taama utoqqaat attarujussuup ikartaneri. Taama landstingimik tapiisarput 150.000-inik. Taamaakkami ila taamanikkut uagut 90-ikkunni Kalaallit Nunaat sineriak tamaat Kujattagaani 50-iupput avannamut Upernaviup tikillugu angalaarpugut. Taava aamma eqqaamavara aamma ataatakkut aamma Islandimiinnikuupput. Kisianni tamatuma kingaartuuvoq landstingimik tapiisarami. Ukiumut 150 tapertagaaliit taakku ila unitsikkamikkit. Taava taamaalilluni tamatuma kingaartuuvoq utoqqaat ajornartorsiornerarput. Ataasiarluta Danmarkiliarnikuuvugut. Uagut tassa nammineq kajumissutsitsinnik aningaasanik eqiterilluta. Danmarkiliarnikuuvugut utoqqaat. Kisianni aningaasat imaattortarnermi. Tapiissutissanik piniaraluarluni ilaanni ajornakusoortarnermi taava unitsiinnartarparput. Neriuppunga siunissami arlaannik angalaaqqikkumaarluta. Aasaanerani maani Kujataani aamma nikittarsimassuusi? Ja, tassa nikittarpugut. Siorna tassami 16-imi. Nanortalimmiippugut ataatsimeersuarmata. Taava ukioq manna utoqqaat ataatsimeersuassappata, imaluunniit katerisimaassappata, Narsamiitissaasuugut. Taava aappaagi maani Qaqortumi nissaa ilimanarpoq, nikittaataramik. Utoqqarpassuit taava Kujataani naapillusi, aamma iluaqutaasarsimassaaq? Ja, iluaqutaasartorujussuuvoq aamma paasissutissat amerlasoorujussuit tassani pisaratigit katerisimaarnermut. Tassami pingaartigaara ataatsimiittarneq katerisimaartarnerup. Illit nammineq ilisariaqatigiittaramik. Ullormut tassani. Ullut arlarisaramik. Taavalu soorunalimi immikkut nuannersumik. Taqqavaniittarpugut ila assorujussuaq utoqqaat pitsaasumik. Neriuppunga siunissami inuusunnerusoq aamma takkuttalerumaartoq. Tassa 55-ininngaanniit ukiullit ilaasortanngorsinnaapput. Ukiumut akiliisarpugut 50 kroner, tassa kisimi. Annikitsuarakasiigo, nammineqarsinnaavoq. Taavalu ullaakkerseertarluta, ullaaqqaseertarluta. Taava ualikkut bingoartarluta. Nuannersorujussuarmik ingerlasarpugut. Maanna tapiissaqartariaqaraluarpoq ilaa pitsaanerusoq assersuutigaarlugu uagut maanna utoqqaat peqatigiit maanna ilaasortakitsuarakasiipput. Ajaalaartigu appaartarput. Taamanikkut 90-ikkunni utoqqaat peqatigiit aamma katersuuteriartarnerat allaagami. Utoqqaat inuit aalajangersimasut iffioqqortumik agguussarput ullaakkut atatuinermi. Allat kaaginnut agguussarput. Taava allat sorusuttaminnik igasarput. Ila imminnik nuannarisaminnik, mamarisaminnik. Kisianni taamanikkut una iluarsineqanngitsuarami Qaqortoq peqatigiiffianinngaanniit utoqqaat peqatigiit taamanikkut sapaatip ataasiarlutik atuitarput. Taava ukiut maannakkut ilaat 20 qaangiupput suli taamaappoq. Taava una eqqarsarnartorujussuuvoq maannakkut utoqqaat peqatigiit ilaa imaassinnaavoq illutarniarsarisut maannakkut. Taava tusatsimasaraluarput ilaa. Kisianni aamma peqatigiit ilaa ingerlassigiinni sapaatip ataasiaannarlutik ataatsimik. Imaappoq katersuuttarput ataatigaarlugillu sapaatip ullaaq arfineq-pingasuninngaanniit, arfineq-samaninngaanniit, uagut pingasut tungaanut. Taava maannakkut ajornartorsiut unaavoq igasuusartut qanga piumasaminik ilaa imminnik sulerusullutik, sorusullutik. Taakkua qaangiinikuupput. Igasut akissarsarput. Bestyrelsi maannakkut ajunngitsorsaasaqarpoq ukiumut. Taava aamma telefoneqartarpoq, telefoneqarpoq peqatigiiffik. Una peqatigiiffimmi telefoni atorluaraangamikku, aningaasat atorluarlugit. Atorluarlugu telefoni. Taanna ajorpoq peqatigiiffik ingerlalluarnerujussuusoq. Imaappoq avataata tungaani ila oqaloqateqarnerujussuusoq. Kisianni maannakkut pitsaaqutigivaa kujataamiaqatigiinni oqartarpugut Narsaq, Qaqortoq, Nalertarillu ilaa. Ukiumut ataasiarlutik, ataatsimut katersuuttarami ilaa. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq. Illuanullu. Qaniari. Ja. Satsi oqila. Taanna maleqqun, ha? Aani aamma peqanngilaq. Maaniikkaluarpoq, immaqa isertut qimmaagu. Naa. Naa aani. Una aamma tulaneqanngilaq. Tassa allatut. Qummut. Ammut. Ammut. Qummut. Ammut. Sukkatarmi.